Azul fell-akent, azul fell-awen, tiyessetmatin, atmaten i d-ittwalin amaṭṭaf Saɛid n Tirwal. Ansuf yis-wen s annar At Abdali Stadium, dagi di tɣiwant n At Bumehdi. Ihi, ilmend n temlilit n taggara, le tournoi de football organisé par tajmayt n taddart n Tmeɣras, ɣef uqerru-s gma-tneɣ Lḥaǧ, gma-tneɣ Lḥaǧ. Anam? Laci Ɛebdelkrim. Gma-tneɣ Lḥaǧ Laci Ɛebdelkrim. Ɣer tama-s yella gma-tneɣ Mohamed Manser. Lḥaǧ, c'est le président du comité du village de Timeɣras, comité de Boumehdi. Gma-tneɣ Mohamed, c'est un vice-président. Ur tazwara, aseqsi amenzu ad t-id-fkeɣ i gma-tneɣ Lḥaǧ Ɛebdelkrim, ad as-iniɣ, Lḥaǧ, amek tella tikti-nnek, amek almi txemmeḍ i wakken ad txedmeḍ le tournoi-agi i yilmeẓyen n usun n wasif? Tazwara ad d-nini azul fell-awen. Mreḥba yes-k a Saɛid. Le tournoi-agi, yeɛni, wellah ma d l'idée-nneɣ nekni, d les jeunes-agi-nneɣ imecṭuḥen, ruḥen-d ar ɣur-neɣ, nnan-aɣ-d a weldi, nebɣa ad norganiser un tournoi à la mémoire n wigad-agi i iruḥen akk di lebḥer, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad fell-asen yesmeḥ Rebbi. Incallah. Incallah. Nnan-aɣ-d ma tzemrem ad tbeddem yid-neɣ bac ad t-norganizi. Nekni nenna-yasen d ayen yelhan. C'est une opportunité bac akkenni, xaṭer amek teẓriḍ, le tournoi de football ijemmeɛ-d aṭas n yemdanen, u daɣen bac ad neẓẓu lemḥibba d wayen yelhan gar-aneɣ. Donc, nitni, ils ont décidé d'organiser le tournoi. Ils ont invité 26 équipes. Voilà. Iɛedda akken iwalem lḥal. Tura aql-aɣ au stade de la finale. Ass-agi tura c'est la finale i yellan gar l'équipe n At Bumehdi akked l'équipe n At Tudert. Et que le meilleur gagne. I nekni, bon, c'est pas le titre i d aɣ-yeɛnan nekni, c'est beaucoup plus, c'est l'hommage. Nerra i wigad-agi yemmuten, fell-asen yeɛfu Rebbi. Ninviti d'ailleurs dagi yakk les familles-nsen dagi. U nettmenni chaque année, chaque année ad yili un tournoi comme ça, bac akkenni les jeunes-agi-nneɣ ad ten-id-nekkes seg yir iberdan, u ad sen-nessekcem le sport deg wallaɣ-nsen, bac ad ṭṭixren yakk i wayen ur nlaq ara. Asteqsi nniḍen i zemreɣ ad t-id-iniɣ, tbedreḍ-d ttekkin azal n 26 n trebbuyaɛ i yettekkin di temliliyin-agi. Acḥal n tudrin i yettekkin deg wannect-agi? Gar 26 n trebbuyaɛ-agi, acḥal n tudrin i yettekkin? Bon, ttekkant, bon, les cinq villages de la commune, bien sûr, n At Bumehdi. Nerna-d daɣen d Zaknun, xaṭer wigad-agi iruḥen tsemma, la plupart-nsen, leǧwayeh-nni n At Wasif. Llan At Tudert, tella l'équipe n Larebɛa, tella l'équipe, une équipe si Tizi Wezzu, truḥ-d si Tizi Wezzu. Tella At Tudert. Donc, on a touché, akken i d-qqaren, presque toute la région. Voilà. Ad uɣaleɣ ɣur-k, ad uɣaleɣ ɣur-k s iseqsiyen nniḍen. Wagi d gma-tneɣ Muḥemmed Munsar, yiwen seg yimḍebbren n tɣiwant n At Bumehdi, d yiwen i yettekkin deg uheggi-agi n tournoi-agi d-yellan, tajmilt i widak yemmuten, ad fell-asen yeɛfu ṛṛeḥm, di lebḥer n Tipaza, tikkelt-nni iɛeddan, ad d-nsemmi gar-asen gma-tneɣ Qara, ad d-nsemmi gma-tneɣ Lḥusin n Tgemmunin, anɛam? Jigurṭa. Jigurṭa, akked gma-tneɣ nniḍen Nwad Ṛeḥman, ad fell-asen yeɛfu yerḥem. Bla ma nettu winna i d-yuɣalen si lmut, Yidir n Zaknun. Mohamed, keččini, en ta qualité de responsable de la commune de Boumehdi, en ta qualité d'élu, neɣ d vice-président, amek i d-yella uheggi, amek i d-llan akk leqdicat, irkelli, acu d l'apport de l'APC deg wannect-agi irkelli? Azul fell-awen, merḥba yes-k a Ccix Saɛid, merḥba yes-wen merra. Tazwara, ad nesteṛḥem ɣef igad-agi yemmuten merra. Ad fell-asen yaɛfu Ṛebbi. Ad sen-nerr tajmilt i imeqqranen n taddart n Tmeɣras akked les jeunes n Tmeɣras i ixemmen, ad asen-rren tajmilt i yilmeẓyen-agi iruḥen d akkelli. Ncallah, akken ad nini d ineggura. Win asen-irzeq Rebbi lǧennet. Amin. Nekkni, yessawel-aɣ-d le président du comité du village. Daɣen ur k-ttekkaɣ du parti, comité wala d comité, en même temps vice-président, yessawel-aɣ-d Mass Lḥaǧ. Yeqqar, bɣiɣ taddart tebɣa ad t-organiser, nekkni nerra-d i tiɣri n Mass uselway n taddart n Tmeɣras. Nekkni à la portée de notre jeunesse, ayen yakk merra ay bɣun yilmeẓyen, akka, ayen umi nezmer aql-aɣ da. Ssawlen-aɣ-d, wallah ar mazal même pas, hna réceptionné, nefka-yasen-d l'ok. Ayen i yellan fell-aneɣ, nefka-yasen-t-id, quel que soit d les bons, d le matériel humain, neɣ mécanique, neɣ ayen nesɛa irkelli, nefka-yasen-t-id, nɛawen-iten, nɛawen-iten di tezmert-nneɣ. Zemreɣ ad d-iniɣ belli tamenzut n stade-agi dɣa c'est un bijou. Neckeṛ aṭas, aṭas, ad nerr tajmilt i tɣiwant n At Bumehdi, imḍebbren n tɣiwant n At Bumehdi, ad nerr tajmilt widak yellan tura, d widak yellan qbel tura. Yeɛni ad d-semmiɣ, llan widak i iheggan i lterrain-agi, ama d kenwi, ama d wiyaḍ. Ad rreɣ tajmilt i wussun n Wasif, aussi la daïra n Wasif. L'opération-agi de réalisation du stade de bijou, d ayen izaden. Ncallah ad nwali des réalisations cuban tigad akka, Muḥemmed. Llant, ncallah. Ma daɣen, on va pas tarder, ad nlansi yiwen dagi au niveau n wedrar n Tmeɣras. Dayen, normalement, yeffeɣ-d le projet-ines. Mazal daɣen ad ndumandi winna daɣen luḍa n Wasif, au niveau de la commune. Nekkni nessaram yal taddart ad as-nexdem yiwen akka, bac akken ad d-nerr yakk ilmeẓyen-agi-nneɣ, ad ten-id-nekkes si yir abrid. Déjà ma d-truḥeḍ akka twaliḍ le public, lɣaci yakk n tudrin, mačči au niveau de la commune-nneɣ, au niveau de la daïra kamel, c'est-à-dire la demi-finale, aḥeqqar bac ad sen-nniɣ. Nniɣ-asen kter n 1er novembre i yellan lɣaci, et c'est un plaisir. Atah, ma twaliḍ akka ula d tilawin ruḥent-d ar dagi, ad sen-nerr tajmilt mliḥ, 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 wigad i ibedden i ccɣel-agi. Bɣiɣ ad ak-iniɣ kan belli yeshel i wakken ad nexdem des terrains bijoux am igad-agi, meɛna yewɛer i wakken ad ten-neḥrez. D acu d tiɣri-k i yilmeẓyen-nneɣ, d acu d tiɣri-k i lɣaci-nneɣ i wakken ad ḥarben ɣef les acquis-agi? Annect-agi akk, yal yiwen, akken s Ayt Mangellat deg wawal-is, win yebɣa iseggem, iseggem iman-is. Yal yiwen mer d lebɣi, ikcem-d ad ilab, ad iruḥ, ad iǧǧ, yufa-t-id zeddig, ad t-yeǧǧ zeddig. Xaṭer ayɣer? Mačči d taɣiwant i izemren ad truḥ ad tettḥarab fell-as, neɣ ad tsersa, neɣ ad tessufuɣ. D kečč, d nekk, d wayeḍ, d wayeḍ. Mer d lebɣi, yem, ncallah, ma nréaliser de chaque village, nréaliser yiwen, yal taddart ad tḥader fell-as. Bla ccek. D ayagi, wagi d ṣṣeḥ. Dɣa xaṭer ayɣer? Ilaq lemɛawna n yemdanen n tudrin. D lekdeb weḥd-neɣ, nezmer ad nexdem annect-agi. Ilaq lemɛawna n tudrin-nneɣ. Ilaq ad nemɛawanet merra. Tidet, dɣa d akka, nniɣ-ak-d, akka dɣa, ur walaɣ ara aselway n tɣiwant n At Bumehdi, meɛna ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef lecɣal-agi akk i txedmem, tanemmirt i uselway, wala i widak i t-id-ttɛawanen, wala i yimḍebbren irkelli. Ssarameɣ i wakken, nekkini ad k-d-hedreɣ akka tura s yisem n tdukli Izumal n tɣiwant n At Bumehdi, ssarameɣ ad waliɣ yiwen akka di taddart-iw, di taddart n Tirwal. Nekkini muqel, atan heggaɣ-awen-d ltiran da ara yili. Ssarameɣ ula d taddart n Tirwal ad yili deg-s yiwen n unnar icebḥen. Zwareɣ-d deg-s a ccix. Nniɣ-d yal taddart, ncallah ar as-nexdem d yiwen. Daɣen bla ma ttuɣ. Ur sɛiɣ ara akk ccek deg wannect-agi. Bla ma ttuɣ, yebded Mass aselway n tɣiwant. Bla ccek yebded aṭas, aṭas. Yebded d les jeunes merra. Bla ccek. Mais c'est pas uniquement di tournoi-agi. Yal, mkul les jeunes, ma ad as-ssiwlen, dans le cadre organisé, ad nini kan ayen yellan, Mass aselway yebded, widak i yellan deffir-s bedden. Ula d imḍebbren n la daïra n Wasif bedden, ɛla kulli ḥal ttɛawanen. Ad neckeṛ akk, ad neckeṛ akk, ad d-uɣaleɣ ɣur Mass Lḥaǧ, tanemmirt-ik a Muḥemmed. Ad d-uɣaleɣ s aselway n tejmaɛt n Tmeɣras, imi d-nniɣ tajmaɛt, semmeḥ-iyi kan a Muḥemmed, mazal ḥwaǧeɣ. Tajmaɛt n Tmeɣras meqqret. Uklalen leqder, rran tajmilt i watma. Tajmaɛt n Tmeɣras neckeṛ, uklalen leqder, rran tajmilt i watma. Anda yella yilemẓi yeḥḍer, yiwen ur yezmir ad yenker, si tudrin usan-d merra. Meɛlum fell-asen ad nehḍer. Meɛlum fell-asen ad nehḍer. Ad neckeṛ, ad nerna neckeṛ, tanemmirt tameqqrant. Bɣiɣ ad ak-iniɣ kan belli segmi i d-yella le dernier tournoi dagi deg usun n Wasif, ttilin iɣeblan d imeqqranen, ttilin lmacakil d imeqqranen, ttilin, acu zemreɣ ad d-iniɣ, ttilin un petit peu des bagarres et tout lḥala. Ad neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ, imi fat le tournoi n tikkelt-agi yejmeɛ ilmeẓyen n usun n Wasif, iɛedda le tournoi-agi, iɛedda di tumert, di talwit, ur d-llin ara kra n ccwalat. Amek i tzemreḍ, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ deg wannect-agi? Bon, nekkni, avant de démarrer le tournoi-agi, la première chose i fi nbazi, c'est d annect-agi, bac ur ttilin ara ccwalat. Donc, nxeddem-d un règlement, avant le démarrage du tournoi, nxeddem-d un règlement umi nefka pour chaque équipe participante. Bon, les jeunes-agi, ils ont compris, ils ont respecté la charte-nni. En même temps, daɣen, nekkni nesḥareb ɣef annect-agi, bon, nexdem-d aṭas n les vigiles, aṭas n winnat, bac akkenni ur tessawaḍ ara bac ad yili ccwal. Ttawḍen ara, ẓriɣ les jeunes akka iḥma uqerru-nsen, cwiya cwiya d kulci, mais nekkni ad nɣebbi, est-ce que annect-agi akk ad ikkes? Daɣen nxeddem-d deg winnat, nxeddem-d des sanctions pour chaque personne. Voilà, ad d-tiniḍ, yeɛni, les règlements intérieurs i d-ittuheggan, i yettṛessin, il était strict, yeɛni, sévère, très sévère. Il était strict. On l'a appliqué à la lettre. L'un des gens, ils ont essayé de perturber, de perturber, ils étaient exclus de ce tournoi. Ma teẓriḍ, ilaq des exemples, ma tezwareḍ seg yiwen neɣ sin, wiyaḍ ad rren s uḍar. Donc, d annect-agi i yenǧeḥ. U daɣen, c'est un tournoi le plus important, d acu, c'est à la mémoire n wigad i iruḥen. Donc, d lɛib fell-aneɣ ma yella ur nrespecti ara annect-agi. Ma yella yal yiwen ur iquder ara annect-agi, icebbeḥ-d Rebbi, donc, c'est par rapport à ça-agi, i lɣaci irespectin, irespectin le tournoi. Zemreɣ ad d-iniɣ ɣer taggara belli c'est toute une réussite, c'est une réussite totale. U c'est tout à votre honneur. Awal-ik n taggara. Awal-iw n taggara, nekkni ad d-nini ad irḥem Rebbi akk wigad-agi yemmuten, fell-asen yeɛfu Rebbi, ad iṣebber Rebbi tiwaculin-nsen. Ula d nekkni d atmaten-nneɣ, d imeddukal-nneɣ, ula d nekkni nḥulfa yes-sen, tfehmeḍ-iyi-d. U nettmenni, ncallah, mkul aseggas, ma d nsaf, mkul aseggas ad organizi un village, c'est la commune-agi-nneɣ. Dɣa ad nini ad yeqqim d amedya, ad yeqqim d amedya i tudrin s umata, i wakken abrid akka i d-nejrem ad t-tebɛen deg wayen yelhan. Ad awen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, Muḥemmed, tanemmirt tameqqrant. Ccix Sayd, ncallah, ma yekteb Rebbi, on veillera à ce que tous les villages de notre commune ad sɛun akk des terrains de football. Tfehmeḍ-iyi? Et on veillera sur ça, ncallah. Tanemmirt-ik, a Mass Lḥaǧ. Salam-ak a ccix. Amek telliḍ? Ça va, labas, ça va? Dɣa, ilmend n wayaki, ilmend la finale-agi, tournoi-agi i d-thegga tejmaɛt n taddart n Tmeɣras, bon, d asefru-agi ad yili di lxaṭer n widak yemmuten di lebḥer n Tipaza, d imawlan-nsen, d widak akk i ten-iḥemmlen, nniɣ-as. Atan ihi ad awen-t-in-hduɣ, atan ad k-in-hduɣ i kečč a Lḥaǧ, tuklaleḍ leqder d ameqqran. Nniɣ-as, yeɣli-d leḥzen deg At Wasif. Azekka cwiṭ ḥta. Mbeɛd ad kupiɣ, mbeɛd ad kupiɣ, imi nniɣ ad kupiɣ. Nniɣ-as, yeɣli-d ṭṭlam deg At Wasif, anda teddiḍ d aɣilif, lmut terza-d s ilmeẓyen. Yeɣli ṭṭlam deg At Wasif, anda teddiḍ d aɣilif, lmut terza-d s ilmeẓyen, wa yettru, wa yesḥissif. Imawlan ṛwan lḥif, d acu ara ten-iṣebbren? Ttxil-k a Allah ay uḍrif, nurǧa ccedda ad tixfif, ad aɣ-tiliḍ d amɛiwen. Tura ggran-d di ṛṛeḥma, mmuten merra iḥbiben wid nḥemmel. Fell-asen tegzem tasa, ilel mi ten-yečča, ilel d lebḥer, ilel mi ten-yečča, taflukt gar lemwaǧ teḥṣel. Zaknun ur yebni f tita, yewweḍ lajel n Kusayla, di Taycuct ar d at-nenṭel. Awal-is n taggara i Yidir imi t-yenna, ad d-yini tidet teqreḥ. Ma teddreḍ ɣur-k a gma, in-as.